Demetrio aquí de nuevo para seguir orientando sobre la salud de la manera natural. Esta vez vamos a hablar de los ronquidos. ¿Cómo podemos controlar los ronquidos? Esto es un problema que se da mucho. La mayoría de las personas, millones de personas roncan. Y esto es bastante molestoso, sobre todo para el que está al lado. Entonces aquí le vamos a decir por qué roncamos y qué podemos hacer para evitarlo. Una de las causas de roncar mucho es la obesidad. Otra, el comer lácteos y comer mucho de noche. Otra, beber alcohol. Incluso algunos sedantes hacen que la persona ronque mucho. Otra cosa es el acostarse a boca arriba. Se debe dormir de lado. Y otra, esta es ya un poco más problemática, y es por problemas cardiovasculares. Los remedios que le voy a dar son bien sencillos, pero son muy efectivos si se ponen en práctica. Recuerden, si usted está en sobrepeso, trate de trabajar eso. No coma pesado de noche. Eso es muy importante. Es recomendable hacer una infusión de menta y pringamosa. En realidad el nombre de eso es ortiga mayor. Aquí en República Dominicana le decimos pringamosa. Hacer una infusión con las hojas, colarla bien. Eso obviamente combinado con menta o melisa, cualquiera de las dos. Eso tomarlo en la noche antes de acostarse, si es posible con un poquito de miel. Otro remedio que le puede ayudar mucho es la infusión de jengibre con cebolla y endulzarlo con miel. En este caso, la infusión se va a hacer después que hierva un poquito el jengibre. Entonces le echamos la cebolla picada, se tapa y se apaga. O sea, lo que se va a hacer en infusión sería la cebolla. Tomar 2 tazas al día. De todas maneras, eso le ayuda mucho como descongestionante y le ayuda también a subir la defensa. O sea, como quiera es bueno. Otro remedio que podemos hacer, sobre todo cuando hay congestión nasal, que la gente ronca porque no puede respirar por la nariz, es tomar un poquito de agua y echarle sal y bicarbonato, y si es posible echarse un par de gotitas antes de acostarse. Eso es muy importante. Y por último, un ejercicio que consiste, este es bien fácil, pero hay que hacerlo por mucho tiempo porque se trata de fortalecer la lengua. Uno de los motivos también, que no lo mencioné ahorita, principales por lo que se ronca de noche cuando estamos durmiendo, es porque los músculos y tejidos de la vía respiratoria y de la boca se contraen, se ponen, vamos a llamarle así, destemplado, para que sea relajado, para que se entienda mejor. Y entonces eso hace que pase esto, y a veces el aire no pasa bien y pasa rozándole a uno de esos músculos y termina haciendo ese sonido. Entonces, cuando hacemos ese ejercicio de pegar la lengua al cielo de la boca duro, por lo menos 20 segundos, estamos fortaleciendo la lengua. Hay que hacerlo muchas veces, porque la lengua cuando dormimos se relaja también y se echa para atrás. Y ese es uno de los motivos principales. Espero les guste. Recuerden suscribirse al canal y darle a la campanita para que le lleguen las notificaciones cuando hayan videos nuevos.